So how does this relate to RPP? RPP, to now I want Acholis to take any little paper as a pressure group. We are going to build the pressure group until we will show which direction it will go. Because when we try to use Revolutionary People's Party, we realize that it is something else we did not know. Like today, Muhoozi's PLU is using the lion. The Patriotic League. Yeah, Patriotic League of Uganda is using the Lion lion. is propaganda. And lion is also the same symbol of RPP. An electoral commission is there, not stopping them. There's now a You get it? direct shot to Yeah. the RPP. So you find you are Like you are- NUP use yeah, red card. The same thing. So you find you have had a delegates conference. I was elected party president. We tendered in the document to electoral commission. The electoral commission is like the political wing of NRM. Everything. We invited them. We put the gazette in the newspaper. The leadership has changed. They say no. So it's a fake partisan. But for me, we are going to court. We are filing applications sometimes next week in court in relation to Revolutionary Political Party. Myself and some other gentlemen in Eastern Uganda, we are filing to court and we are going to High Court to seek for the declaratory orders that if the multipartyism cannot work, you carry out a delegates conference of the party, you are elected a leader, you follow all the sections of the law, and the electoral commission refuses to recognize you, then it is a fake multipartyism. So be it as may, whether there is Revolutionary People's Party or not, Odonga Otto will be on the ballot paper. Amor weng man an Odonga Otto, obedo ni aa i High Court me Uganda i nyim langol kop ma kilwongo ni Justice Douglas Singiza, ma an acito adoro Electoral Commission i court i cik ma kilwongo ni Judicial Review, ma aneno watye ni party ma wan owilo ki gala ki cente ma kilwongo ni RPP, jo ma wawilo pati ki botgi ma olanya olenge aye ocwala botgi, dano ma kilwongo ni Joshua Kashabuli, dano marac. Watimo wa delegates conference, walwongo wa kacokke madit, ye obedo tye Gulu, waniango wa electoral commission me bino iye eno ni watyeko jami weng maber, wa lawyer madit ma kilwongo ni commissioner of oath obino bene odino citamme ma dong wacwalo gini bot electoral commission, electoral commission dong nginyo anginya kun cik waco ni ma nino 30 peya oromo nongo myero onong electoral commission oketo nyingwa. i list calo political party. Ci dong obedo wadoro Electoral Commission, wadoro wa Joshua Kashabuli. En Joshua Kashabuli eno en aye ngat ma wawilo party ki bote, pe bene otero cabit acel, waneno dong wa i State House omako cal dong kacel ki President Museveni. Meno en dano ma olany alenge okelo botwa ba. Ci dong wan waci wabitiyo ki cik, pien ka gino moni iwilo, Iketo wa cingi, iye ni cakke tin in dong ipe iye. Ngo mac ango ma kitye ka opone i te Electoral Commission ma dong tin weko Electoral Commission dong pe ye dong ni RPP obed dong party ma nongo ma cik me Uganda ngeyo. So lweny eni watye iye, kot tye ka bino i nino dwe 12 me dwe ma bino nongo watye i High Court. Eni gini giyelo ayela obedo calo pa nup, gino mo ma bino ican calo deko mo ma myero icam ma dong itedi woko dong peke ba. Nup odedo adeda yako guo kanya tye iye. Dong nenona macalo odongo atye kwene? Nenona macalo odongo ato tye ni myero wabedu ki party ma megwa wek kare yer ma biro-ni wacwalu bene MPs i parliament ma nongo loko pi miti pa Acholi. Luloki dong loyowa ka kenyo, nup iye acel liken, MPs 57. So wan bene dong wacako ngwec coko. Lok man me bedo ka tiyo tic pa jiri. Oh, kono an atye NRM mobilizer, an atye mobilizer pa FDC, an atye mobilizer pa an. Kong dong gucito cak ki tung ganggi kunnu. Pien jii dong bino tiyo ki wan lutino Acholi dong gwi calo laywe. Wa Besigye lawor maca Electoral Commission omire twero me bino ka coko signature cako ki gulu bedo calo gang ki muciga kunu peke. Uganda ni dong odugu federal woko labongo cik. Ka wan pud wabedo ni oo watye i kor jii pien pe waye ma megwa ka kenyi bale woko. Dong ka in itye ka neno Uganda kanya Uganda tye cito iye, neno ni myero obed mabor pi neno macok. So wan wabikati ki formation wa, wabiyelle. Wabikati ki lucungu ma piny, kancila, LC5, MP wa i level of president wek kara i parliament ma bino ni dwon wa bene dong owinye calo ribbe pi paco calo RPP. Wamito twoni pur pa Acholi, pe dong wamito twoni pur pa Yoweri, pe wamito twoni pur pa Besigye, pe wamito twoni pur pa Mugica Muntu, wamito twoni pur pa Acholi. Langi dong ca gudonyo woko i ayu, pinye dong weng tye ka dugo kwaro woko kunnu. I Acholi pud jo okene bedo ni Yelo, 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 gini wegine tye. Jo okene pud bedo i blu, blu, pungwa, pungwa. Jami ma diyo wan macalo kaka tye jami angwen, acel makar, aryo balalo, adek ngom kwaro ma kitye catone alany, angwen ryemo can. Enoni nongo myero igur doge ibed ki MPs ma nongo loko lok pi miti pa jogi. Amito anwongo tin an abedo Acholi first yaka abedo Ugandan namba aryo. So wabikati ki formation ngat mo bibworowa bene peke. En mo acito i court i pud plan A, ka plan A ongane wun luroro mogo keni plan B bene tye. Eni ni gin ma wan okwano akwana ngat mo bibworowa iye pe. Otherwise parliament eni dong konye peke kitye ka medo mucoro. Ngat mo ma tye ka lok pi dano pe en lawor ma kitye ka medo mucoro wa i pacent 52. Wuwinyo dwan MP mo? Lok Amakar wuwinyo dwan MP mo? Lok a Balalo gi wuwinyo MP kine oketo ata calo lak gino moni. So ceng acel dong pe yabo gino mo wan dong pe wabiye. Pe dong wabiye. Ka wabikati ki MOU, wabikati ki MOU me ribbe ariba ki party mukene i level me Uganda. Ento nongo kong wanongo akomwa. Macalo megwa i palament. Me agikki, jo okene koni waco ni pingo pe waco pati manyen calo pa Besigye-ni. Gin a Besigye-ni obingane oko. Pien cik waco ni ngat obidonyo i pati ni myero obed ngat ma peke i pati mo keken macon. Co nongo dano aye ni ibinongo kwayi danone ki kwe. Nongo Besigye obicito coyo lutino pud mwaka gudoko 18 keken. Aya, ka icoko signature i pacent pa districts 50 me Uganda districts ma nongo signature myero weng dok iketo electoral commission yaka gicako verification drone dok cako ringo gang dano in iketo cingi pingo in iketo cingi pingo eno ni bed dok ibedo i waiting list naka koni giwaco ongayi electoral commission oye mere me nyuto ni apokapoka tye i FDC eno ni mit ki electoral commission ma konye pe so wan dong watye yele me kati ki formation ma megwa In ngat moni ma ideg lokwa ni in ilingo mot, in ko plani tye ningo? In imito me dano obed ni ko yelo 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 blue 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 plani tye ningo? Ca weng dong dugi ka loko lok maraco i kom dano, in plani tye ningo? What plan do you have? An plan na tye ni wakati ki information mu bikonyo wa cwalo MPs i parliament ma loko dwan Acholi. Plan na tye ni wayubu bolo pa Acholi. An eni pe bigenga. An lagir marac caka atimo nomination ni tap for president aye bedo bene i Acholi kenyo ite biye ite olam kenyo abijingo koma naka wanga candidates wa okato ka manok i Acholi 15 myero obed ite formation ma megwa winyo ko so dong wacako mi kot oko ni enu wan dong watye ni nim wakati oko dong kanya leng dong itiyo kedwa dong oromo kitiyo ki Acholi calo laywe dong oromo mwaka 40 peya kiculo wa dyangi pa dano. Ci ibino ni an atye mobilizer, atye NRM mobilizer, mwaka 40. Eno nongo ene kit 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 politika myero anga gini. Dano no kwo mwaka 1000 i wi lobo ni. Besigye ko ocit ganggi wek kiye MPs ganggi kunnu yaka ocak bino botwa. Pi jami weng dong gicako gi acwali. So wan dong watye yubo bolo pa kaka ko. Ka in pe icwako wa ling oko mot. Pe ingam dogi me loko lok mo kun nongo plani pa dano bene peke, in itye ka yenyo ticci aye ki nying dano. Wek wan ocung pi kaka. An macalo donga dong anyuto kerona i loka makar, anyuto kerona i loka balalo. Gin ma dong mitte kobeddi-ni en aye ni kinong dano ma bedo i te bol acel. Pe ngat mo obwoli ni en tye independent. Independent gin myero gibed i formation. Myero gibed i formation. Loka makar ko nene MPs apar mo onongo odonyo ribbe kedwa. Ko dong makar tye history i Acholi. So wan watye, atamo ni ko amiyo iciko mar apwoyo.